Бүгүн биһиги устар бөлөх Саха Республикатын уонна Арассыыйа норуотун маастара Роман Ильич Готовцев Мындыр Уус айар үлэтин быыстапкатын уста кэллибит. Үтүө күнүнэн, Роман Ильич. Роман Ильич, дьэ, бу эн 65 сааскын бэлиэтиир быыстапканы бүгүн биһиги көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэрэбит. Онуоха эн бэйэҥ хас сааскыттан дьэ бу уһанар, бу маһы, тимири ыллатар буолбуккунуй? Атын үтүө күнүнэн көрөөччүлэр, мин атын кыра дьахпыттан диэххэ. Кыра дьахпына миэхэ бастакы учууталым эбээм буолар. Тоҕо диэтэххинэ мин тоҕо эрэ наһаа ыллаттараммын уһаныахпын баҕарар этим. Уонна сүүһүм уоһун былыргы хордуннаарга наар кыыллар ойуулара баар буолар этэ. Ойуулара уонна оҥоһуктар деген ону бэйэм ыламмын онно бооччон да бооччон буоларбын эбээм көрөн бу сүүһүм уоһун ылан уугар куттахха сымныыр диэн сымнатан онно иккиэн ол тугун иһинээҕи тугун өнүгэһин онтугатын тууран ылар этибит. Уонна биэрэ онно мин оҕолор үчүгэй баата хаарынан бырахса оонньууллар, мин буола үлүһүйэн тураммын онно арааны эһэлэрэ ол сүүһүм уоттан кыһан иһэн. Оннуттан туохха лээхти акварель красканан краскалаан иһэн бэйэм талбыппынан оҥорор этим. Ону дьонум үчүгэй баатык маннык сербааҥҥа скапка ууран туруораллар этэ. Ону биирдэ Григорий Николаевич диэн Бурцев турут учуутала, черчение учуутала ол киирэ сылдьан көрөн баран бу бу оҕобут тыыталбалаах оҕо эбит, онон бу оҕобутун миэхэ биэрин олох кыра да буоллун туохха кружокка ыһырыттын диэн кини миигин оттон иилээн-саҕалаан онтон кини илиитигэр киирбитим уонна уоһанан такайыллан оттон бу туох ахсыс кылааска диэн туохтарга черчение манна республиканскай күрэхтэһиилэргэ диэн эмиэ оҕо-оҕо үөрэнэн бүтэн сөтүөлүү сылдьар биһи була олимпиадаҕа бэлэмнээн дьэ онно киирэн оттон үчүгэй миэстэлэри ылар этим онно киирэммин эмиэ Чечняҕа уонна тугум бу маннык уһанарбар оттон онтон салгыы бэйэм бу Ардаана Павликаҕа киирэн художественнайга үөрэнэн оттон бу уһанары уостаран бэйэм испиттэн сөбүлүүр буоламмын уруккуттан ыллаттаран уһанабын. Оттон үс сыл анараа өттүттэн күүскэ бэлэмнэммитим. Бу буоллаҕына Москва уһамматаҕым ыраатан даҕаны син биир оҥоруохпун баҕарабын да бу үлэлии булан аллаха ыктарыылаах буолар онно ол да буолларуттан син хасыһаммын бэйэм санаабын толороорубун бу миигин наар ол хомус оҥорооччунан быһа оҥорооччунан эрэ билинэллэр диэммин бу өсөһөн тураммын бэйэм маспын кыһан эбэтэ бу маннык улахан чороонуттан бу дойдуттан билигин булбаккын ол ити чороон хатыҥын соҕурууттан заказтаан ылан анаан хасыһан бу дьиннээх илии үлэтэ диэн оттон бу мас тугун рукардаана үлэлиһитимин көрөр этим токарнайга куруук кыһан оҥороллор этэ ширпотреб буланна олохтоох да буолунай лаахтаах чороону буолунай оҥороллор этэ ону ол мин булаҕына оччолорго даҕаны бэйэм санаам олох тоҕо эрэ былыр кинилэр илиилэринэн оҥоро сылдьыбыттар ону биһи бу токарнайынан оҥоробут диэн токарнайга олох чугаһаабатаҕым эттэ онтон хороҕун билигин кэмсинэбин оттон чугаһаабатахпын дигинэн да түгэнне иһин оҥоруом этэ буолуо только бу илии киэнин диэн бу омуһап диэн кырдьаҕас Уус Алдаҥҥа эмиэ кырдьаҕас турус сала баар этэ ол онно бараммын илиинэн хайдах оҥорорго үөрэммитим Федор Чаринга үөрэммитим анаан таххаммын Мандарга олорон эрэммин баайаҕаҕа эптэ онон үөрэммит дьоннорум элбэхтэр эптэ кинилэр ыйыыларынан кэрдиилэринэн онтон үчүгэй баатык уһанаммын бу туохха маска эмиэ төттөрү ылсаммын бу дьоммор сэргэбэр көрдөрөрүмүн бу мастан эмиэ оҥордум оннуттан бу билиҥҥи кэнники бириэмэҕэ бу тугу тимири уһааран Болгуону ылан, эптэ болгуону хайдах былыргылар хайдах туохтуулларын билигин сыалбыт-сорукпут оттон бу кэлэр көлүөнэҕэ эдэр ыччакка биһи кэннибититтэн өссө кинилэр сайыннаран бардынар диэн умнубатынар бу өбүгэлэрбит тутта сылдьыбыт хайдах уһаналларын диэммит оннук сыаллаах соруктаахтан үлэлиир диэбит. Манныктан муостан да баар, көмүстэн да баар, мастан да баартан тугу ханаабыппын оттон барытын оҥоро сатаатым. Роман Ильич, онтон эйиэхэ бу уһанар, оҥорор иэйии хантан кэлэрий? Онтон мин наһаа ол туох курдук, ойуун курдук оннук киирдим, маннык киирдим кыайан эппэппин гынан бараттан туохпар бэйэм дууһабар, ис дууһабар маннык тимиртэн салайдахпына маска көһүөхпүн сөп, мастан салайдахпына муоска көһүөхпүн сөп. Көмүһүнэн даҕаны олорон эрэммин ойуулуохпун сөп. Эптэ онон ити элбэх тугу маннык ылынан үлэлиир уопсайынан киһи санаабар ылайбат курдук. Киһи хал буолбат. Атынтан атыны уонна толкуйдуурун даҕаны холобура ээ маны көмүскээн биэриэххэ сөп эбит, маны өссө киэргэтэн холобура бу саха быһаҕа кутурук кыыннаах быһах тоҕо биһиэхэ наах кутурук кыыннаах кавказтар быһахтара тоҕо кинилэр киэннэрэ барыта кылбайан килбэйэн тоҕо наһаа үчүгэй ону биһи быһахпытын киэргэттэххэ туох уратылаах буолар ыһыахха кэтэрбитигэр диэн оннугу оҥорон кудай бахсыттан оннугу дэлби күүскэ дьарыктаммытым оннугунан. Ол иһин оттон билигин ыһыахтарга оттон көмүстээх быһахтаах тохту буолунай дии хоро кытта үөрэ көтө кэтэллэр. Эн санааҕар киһи айылҕаттан маннык талааннаах төрүүр дуу биитэр киһи талаанын сайыннарыан сөп дуу? Айылҕаттан иһин биир хайдах даҕаны иһин биир сибээстээх буолар. Хоро мин бастаан оҕо дьон оннук уһанар этим. Онтон 5 сыл тоҕоро илиим баара диэбитэ. Эптэ онно тохтуу дьүүтүм уонна дьоннор илиилэрин көрө-көрөбүн наһам сыыра этим хадда бачча илиилээх буолан үчүгэй илиилээх буолан баран хадда уһамматтар иһин диэх курдук эрит. Онтугум тэһин биир ойун курдук кыра эттэнии барар эбиккин бэйэн. Ону тулуйуоххун наада эбит. Да дьоҥҥо арааһынайдаан киирэр быһыылаах. Сорох дьоннор сразу этитиилээх кэлэллэр быһыылаах. Аны уус үлэтэ уостанан син биир уоту кытта алтыһар буолаҥҥын туох диэххэ киһи ылбычча киһи сразу бэйэтин туохтаабат бэйэтэ норуот аһары ыалдьыбыт киһи норуот үтүөрүөн сөп уһаммакка ыалдьан баран ол уһанарын суохтаан ол иһин кинини дэлби ыаратыннаран бараннар уһанан баран туолар оннук ааспыт дьоннор эмиэ бааллар Эпте. Хорохтор булан норуот тулуйбаттар. Эпте. Хорохтор булугул мен курду беребеккели. Тулуйар эбит туһуох. Роман Ильич онтон уол оҕону бу хас сааһыттан дьэ илии үлэтигэр үөрэтиэххэ нааданый? Туох диэн оҕону уопсайынан бэйэтигэр интэриэс тардыахха наада. Кини бэйэтэ интэриэһин ыллаҕына Кини сорох оҕо олох арахсыбаттыы ыллаттара. Сорох оҕолортон бэйэм киэнэ буолбатах диэн олох ырааҕына сылдьар. Ону оҕо туохтуурга интэриэстэргэ холобура билигин мин бэйэм ити проекпынан ох саа күрэҕин бу туохха анаһаас улахан дьоннорго чороон мас тойуга диэн выставка айбытым. Эптэ бу чорооммут оҥоһуга хаалаары гынна диэн. Эптэ онон уһанар дьоннор аҕыйах киһи баар, наар постоянно биир дьоннор, эбии дьоннор кэлбэттэр диэммит ол чороон киэнин туохтаах киллэрбиппит уонна ох саа киэнин киллэрбиппит сахалыы ох саа үс слойдаах. Былыргылыы ох сааны үтүктэммит оҥороммут ити олоҥхо ыһыаҕын кыттабыт. Оннук курдук билигин буоллаҕына бу аны туохтары уһуйаарынабыт. Оҕолору первый класстан үһүс кылааска дылы. Онно мин мастер-класс ыытабын. Онно кэлэн аҕаларын кытта кэлэллэр. Онно туохтаан барантан оҥорон бараннар, кинилэр били ытыыллар. Роман Ильич, бу быыстапкаҕа эн мастан үлэлэриҥ элбэхтэр, онуоха бу илиигэр 16 үйэтээҥи чороону тутан тураҕын дии. Бу ханнык материалга олоҕуран оҥордуҥ? Бу буоллаҕына Бу Саха сиригэр хаамай былыргы чороон диэммин бу Чурапчы Болтоҥотуттан Роскопкаттан маннык дэлби үнтүрүйэн баран көстүбүтү бу реставратор Ярославскай музейын Баһылай кини бачча размердаах буолар диэн барытын хомуйан кини оҥорбута. Ону мин истэммин тиийэн киниттэн сүбэлэтэн кини курдук холобура бу чороону Ровно бу 16 Болтоҥоттон Чурапчы киниттэн Роскопкаттан көстүбүт дуо. Онон биһи бу сахалар хаамай кыдьаҕас чорооммут 16 сүөтээҥэ бу баар. Бу быһыыта эн олох маннык нэлэгэр оннук болар. Уонна бу туоттан Тааттаҕа эмиэ маннык дьэ баар диэбиттэрэ. Көстүбүт диэбиттэр эмиэ Роскопкаттан. Онон биһи былыргы чорооннорбут маннык буолаллар. Кэнниги формата олоруйбут эбит. Онтон бу ойуута дьарҕаата хайдах эбитий, Роман Ойуута дьарҕаата ырык бутахай. Эптэ бу бэйэ-бэйэтин хатырык курдук бу наһаа элбэх туохтардаах. Билиҥҥи чороонно курдук маны быайын ойуута гэнэ суох, бэйэтэ хайдах баарынан маннык оҥорбут. Онто баны оҥороргор төһө кэм кэрдии барбытай? Онто бу мин холобура бэлэми ыллаҕым дии. Баҕалай барытын кини бастакытын кини бэйэтэ оҥордоҕо дии. Ол иһин бу наһаа улахан элбэх бириэмэни ылбат гынан баран историята үчүгэй диэммин хоруйан бу дьоҥҥо кэпсииргэ анаан маннык үтүктэн оҥорбутум. Роман Ильич быыстапкаҕа удьурҕайтан үлэлэриҥ эмиэ тураллар, дьону кэрэхситэллэр. Бу удьурҕай диэн мин удьурҕайы наһаа сөбүлүүбүн. Тоҕо диэтэххэ кини ити чороон оҥорор киһи чороон олох эһээхэй оҕо курдук биэбэйдиигин. Кини сыа тутун температуратын сыа тутуннаҕына хайдар, уолар, аччыыр, хайыыр эптэ. Хатыҥ эрэйдээх уопсайынан үлэлииргэ. Онтон удьурҕайым буоллаҕына мээнэ хайдыбат, кини мин бу саас андыга иһин бултуур дьоммун даҕаны ыламмын манна заготовкатын хаһаммын эрдэ бэлэмнээн кэбиһэбин. Онно кус кэтии олороон туох андылыы сылдьан дугдаҕа олорон эрэн кинини оҥорорго ити хамыйахтар иһин киһи боростуой оҕустук хаһар. Уонна бэлэмниир уонна хатарар. Бу муҥунньуга буоллаҕына көрдөххө муҥунньук онно да бу сахалар икки үс музейга баар диэбитэ мандар. Мин муҥунньук маннык үтүктэн оҥоруохпун баҕарабын диэбит. Ээ, эгэр ити эйиэхэ муҥунньук буолбатах. Ити сахалар маннык субай хаанын куталларыгар маннык тутталлар хаан кутан туохтууллара сүөһү хаанын сылгы хаанын куталларыгар диэбит. Ол иһин бу манна кинилэр үүт кутарга диэн буолбакка эрэ оннукка тутталлар эбиттэр дьиҥинэ. Эптэ онно музейга маннык олох аҕыйах музейга баар диэбитэ. Тука бу нууччалары көрөн үтүктэн оҥорбуттар диэбитэ кини. Онон бу туох историята не диэн буолар. Моҥуонньук буолбатах хаан кутар иһит. Арман Ильич, онтон бу маска даҕаны буоллун, удьурҕайга да буоллун, бу оҥоһуктаргын эн тугунан кырааскылыыгыный? Былыр биһи бу сылгы ынаххаанныгын тутталлара дьэ кырааскыга. Онтон билигинэн тугунан дьэ киэргэтэҕиний? Маны анаан хатыргы хатыргы оргутан бараммын онтон сөҥөрдөн баран маарылы нөҥүө сиидэлээн баран хатырык уутунаабытым. Бу оннук оттоххуна бу туга удьурхай киэнэ ойуута наһаа үчүгэйдик таххар. Ол кэнтин арыына оҥотоҕун. Онтон бу удьурҕайтан иһит эрэ буолбакка эссе бу ытык эмиэ оҥорор эбиккин дии. Төһө үчүгэй ытык буолан тахсарый? Удьурхай ытык мин үйэлээх мас курдук мас курдук наһаа хайдыбат быһыылаах мин оҥорбуттарым үчүгэй баатыр өргө диэри дьоҥҥо сылдьаллар дьоҥҥо оҥорон биэрээччибин уонна туохха ытыйан бараҥын сугун кутар буоллаххына сугун үгэн онтон дьэдьэн барыанньата буоллаҕына кутан баран күөччэх оҥоро буоллаххына үчүгэй баатык кытаран таххар эптэ дьүһүнүн уларыта сылдьар ойуута үчүгэй баатык көстөр буолааччы эптэ витринаҕа мин тимир оҥоһуктарым бааллар оттон уонна бу тимири болгуо уһааран ылбыт ити болгуоларбыт сыталлар хайдах ити бастаан маннык уһааран ылан баран онтон тапталлан дьэ маннык быһах хомус туттар сөп тэриллэр игин оҥоһуллан таххаллар диэн анаан көрдөрбүтүм бу буоллаҕына мин илиибэр тутан турарым биһи мин бэйэм Уус Алдан Тандатыттан төрүттээхпин Ону биһиэхэ бастакы геройбут Хабырылла Дьөгүөрэп кини быһаҕа онтон историяҕа киирбит быһах Тандинская дорога Бырыыда Бадараан кыыннаах быһах потерял диэн ол быһаҕа көстөн сылдьар. Бу көстүбүтэ ону үтүктэммин мин оҥорбутум уонна бу музейдарга биэрбитим Ярославскай музейыгар даҕаны туохха даҕаны Тааттаҕа даҕаны уустар музейдарыгар эмиэ тимир туохтарыгар уонна бу 1933 сыллаахха оҥоһуллубут. Ону бу Дьоруой быһаҕа диэн латыынныы барыта хоруга оһоруллаа дири. Ол иһин кини быһаҕа буолара чуолкай. Бу бэйэтин бириэмэтин курдук кутурук кыыннаах. Эптэ маннык быһахтары бу оҥорбутум бэйэм. Онно бу хомуһум хомустарым арааһынай хомустарын манна бааллар бу диэн болбуоттан да оҥоһуллубут. Оннуттан туох бэйэм тыаһынан көрөммүн арааһынайдары оҥорбутум. Уонна бу манна ити үрүҥ көмүс кур уонна ити кутурук кыыннаах саха быһаҕа ыһыахха диэн ити били кэпсээбит эппитим курдук саха быһаҕа киэргэллээх буолуохтаах диэн оннук оҥорбуттарын тураллар. Онтон дьэ бу хомустар тугунан уратылаһалларый? Материалларынан дуу, көстүүлэринэн дуу, тыастарынан дуу? Бу хомустар барыта көрдөххө биир курдуктар гынан баран хороҕо болгуоттан оҥоһуллубут. Хороҕо буоллаҕына бу Даманскай диэн бу хомуһу холобура хас даҕаны слойдаах тимири холбоон оҥороҕун. Эптэ. Оннук буолар уонна тыастарынан син биир уратылаах буолаллар. Барыта олох тугунан мээрэйдээтэххэ олох единичная киһи илиитин үлэтэ иһин биир хайдахтаана компьютер курдук буолбат. Барыта иһин биир кыра туохтаах, оннуттан билигин хомус холобура хомуһу үөрэтэр дьоннор, хомуһу оҕолорго үөрэтэр элбэх элбэх киһи хомус наһаа сайынна, ол иһин хомуһу билигин уже мээнэ көрүллэр да ылбаттар. Хомуһу хаппырыыстааллар кимиэхэ хайдах сөп түбэһэрин көрөннөр. Ол иһин ити үрдүк, намыһах, сыыйа тардыыга эптэ уһун дорҕоонноох хомус эбэтэр түргэнник тэтимнээхтик оонньуурга эҥин диэннэр хомуһу билигин үчүгэй баҕайытык үөрэтэллэр эптэ. Роман Ильич, бу быыстапкаҕа эн өбүгэлэргиттэн кэлбит иһиттэри эмиэ көрдөрүүгэ туруорбут эбиккин дии. Мин буллаҕына бу бэйэм хос-хос-хос эбээм Маайа Даайа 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 Кривошапкина Дария диэн кини туох да иистэнньигинэн аатырбыт биир түүн иһинэн биэтэрбэйэ тигэн бүтэрэр үһү диэн үһүйээн баар. Ол кини бу оҥорбут иһиттэригэр мин эбээм кыра эрдэхпинэ малары имбит туттаа диир этэ. Онтон кэнники бу өйдөрөн бараммын бу эбээм тугун маннык дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрүөххэ диэммин. Бу олох өрдөөҥүттэн наһаа элбэхтэ тутул, манна бурдук кутуллан турар буолар этэ, бу иһигэр абырахтаах иҥин эбитэ. Онон алаха харастаан абырахтыы-абырахтыы илдьэ сылдьаллар эбит киммин. Ону ол уонна бу тууйаһа Манна тууйаһа баар эмиэ. Үчүгэй баата маны илдьэ сылдьаллар эбит. Аны биһиэхэ маны баарын мин уруккаттан кыра дьахпыттан көрөр этим. Бу буоллаҕына олох бэйэм аһаабыт кытыйам. Эбээ сырда бу тыаһыттан уһуктар этим, кини манна ытык ытыйан баран Үчүгэй баатык ытыйан баран маннык охсуулуур тыаһыттан уһуктар. Күөрчэхтээн баран. Күөрчэхтээн баран онтон дьэ харахпын сотто-сотто кэллэххинэ дьэ оо оҕом эрэйдээх турда диэн маны биэрдээх эрэ дьэ үчүгэй баатык ону аһалыыр наһаа минньигэс буолар. Ханнабакка да кэлэн олорон эрэммит оннук аһыыр этим. Арман Ильич онтон эн бэйэҥ билигин бу туоһунан үлэлииргэ холонон көрбөккүн дуо? Ээ туоһунан үлэлииртэн эмиэ саллабын. Туос көрдөххө оҥоһуута үчүгэй үрдээх курдук гынан баран бу аҥардас бу тугун даҕаны хатыыта алдьархай үлэлээх уонна туоһун эмиэ көрөҥүн бириэмэтигэр эмиэ хастаан ылыахха наада, хаһааныахха наада уонна инньэ бириэмэм даҕаны тиийбэт уонна бэйэм этэргэ дылы саллабын. Улахан ити дьоннору көрөммүн наһаа үчүгэйдик оҥороллорун көрөммүн саллабын уонна үчүгэй баатык оҥороллор. Онтон ити чабычах кэннигэр туох интэриэһинэй иһит турарый? Бу бу бэйэм хаһан эрэ оҥорбут маллаах иһитим. Бу маллаах иһити үтүктэммин оҥорбут. Бу туохха установка оҥоһуллубут туох дьигини. Материала тугуй? Хатыҥ бу. Бу Интириэһинэй манна буоллаҕына туох ууруллар бу? Собону баһан таһааран бараҥын хобону манна уурдаххына собо минэ бустун сүүрэн хайан даҕаны кини минэ иһигэр мунньуллан баран туохтуур ону манна уурдаххына кини собо тэриэккэтэ диэн онтон бу иһигэр дьэ туга минэ мунньуллуохтаах эптэ ол иһин бу Собо туга диэн анаан маннык оҥорбутум. Удьурҕай да эмиэ? Ох, бу тиит мастан оҥорор. Маннык улахан хатыҥмыт эмиэ ох, ол иһин тииттэн оҥорор буолла. Манна бэйэҥ толкуйдаан таһаарбытыҥ дуу эбэтэр ханнык эмит материалга олоҕуран? Э, ох, бааллар манныктар. Арааны кинигэлэргэ баар буолааччылар. Эптэ балык иһитэ диэн анаан. Хороҕор маннык туохха бэйэтигэр сразу аллараа түө бар, онон төкөнүктээх уонна аллараа түө бар булааччы. Онтон арааһынай оҥоһуктар туохха иһин биир аата балык иһитэ бол, анаан балыкка диэн. Арман Ильич, онтон дьэ бу туох тэрил буоларый? Бу буоллаҕына мин Александр Николаевич омук сирдэрин кэрийэн хас да туомнаах кинигэ таһаарбыта. Ону көрөн бараммын наһаа муодарҕаабытым. Уонна ааҕан бараммын бу эбэҥкилэр холобура бу дьиннээх туттар маллара эбит. Кинилэр мантыгата наследственно холобура дьахтар туттан баран кыыһыгар хааллара бу күндү маллара эбит диэммин. Интириэһин кээммин оҥорбутум, аны үөттээрибин, үөттээрибин ону дьоннор билинэр көрдүнэр диэн манна выставкаҕа хаста да туруораа диэбитим. Ону бу буоллаҕына кинилэр этэлэринэн аата Ньүөрү диэн, онтон биһи нууччалыыта буола посох диэн. Бу буоллаҕына холобура таба дьүөр олорор эрэнэ манна маннык тайаналлар. Уонна таба бэйэлэриттэн мин ыйыппытым хотулартан. Ону ол үчүгэй баҕайы сөпкө гыммыккын диэбиттэрэ уонна маны айаннаан иһэннэр таба дэлби хас да табаны холбоммуттара иннигэр кэннигэр табалар муостарыттан быалары иилистэр эбит. Ону маннык быата маннык арааран түһэрэ иһэллэр эбит. Уонна оҕолору онно бииргэ илдьэ сылдьаллар. Тиэйэ сылдьаллар, онтулара ытаатаҕын иһин маннык ананна. Оҕону эмиэ туохтууллар эбит. Аралдьыталлар. Муштан Эптэ ол инник тыыһыр эбит. Уонна били көс дьоно буолалларын быһыынан көһөн тиийдэхтэрин аайы ураһалара маннык быатын үөһэ иилэллэригэр ол онно бу тордуҕанан эмиэ туһанан туохтууллар эбит. Онон бу мантыларын бу ийэлэрин киэнин олох күндүтүк аныыллар эбит. Ийэлэрэ балаһаамай туттар тэрилэ. Онто кэнники кырдьан баран ол кыыһыгар туттаран мантыгатын хаалларар эбит. Бу материала тугуй? Бу материалы буолан бу маһа хытыйбатын игин диэн бу тимирин буоллаҕына обычно эти Бүлүүттэн чугас игин буоллаҕына Бүлүүгэ аатырбыт уустар баар буоланна Бүлүү эргиннаар оҥоттороллор эбит. Кинилэр бэйэлэрэ тимири оҥорбот буоллахтар эти. Ону бараанайдаан киэргэттэрэн оҥоттороллор, хайынлар. Уонна уустарга оҥотторон баран мэнэйдэһэллэрэ буолуо. Табаҕа мэнэйдэһэллэр, эккэ мэнэйдэһэллэр, оччолорго хаччынан диэн туохтаабап. Уонна бу оҥотторон бараннар бу маһа ытыйбатын диэн талах мас буолар. Мантыгата чэпчэки оҕус буоллун диэн уонна бу манан маһа сиигирбэтин игин диэн бу туостууллар эҥин бала. Эбэтэр илииттэн халтарыйбатын диэн буолуо. Эптэ уопсайынан бу табанан айанныырга туттарга необходимай тэриллэрэ хаамай туттуллар дьахтар тэрилэ диэн буолар бу. Бу буоллаҕыттан сыаналаах даҕаны уонна бэйэтэ ис хоһоонноох оҥоһугум. Манна ол бу кыталыктар көтөн иһэллэр. Уонна бу сир шаара диэн буолар. Уонна бу хоҥоһо буоллаҕына ити кыһыл көмүстээх уонна 33 бриллианнаах буолар. Ону ис хоһооно диэн бу биһи тымныы иһиригэр олоробут, ону тымныы да иһир буоллар биһи ньукуһуму курдук үүнээйибит син биир тоҥ сири тобулан үүнэн биһи тугунан син биир олох сайдан бара турар диэн. Тохтообокко бара турар биһиэхэ тымныы иһиргэ диэн. Ону бу кэннигэр буоллаҕына хомус ыраҕын кынаттыа диэн ити латыынныы уруктаах. Уонна буоллаҕына бу кыталыктара тоҕо кыта бачча кыталыгы диэтэххинэ аан бастаан биһиэхэ бу саха сиригэр Иван Егоровичтаах Оҕотоойоптоох бары улуу хомусчуттарбыт мунньустан Федора Гоголева диэн бары мунньуллан кинилэр алгыс диэн ансаамбыл буоланнар бу сир шаарын төгүрүччү көтөннөр аан бастаан кинилэр биһиэхэ суол арыйаннар саха хомуһа хайдах буоларын ону аан дойдуга көрдөрөннөр бу саха хомуһа аан дойду үрдүгэр таҕаска космоска тиийэ барда диэммин. Ол сыалтан сороктон оҥорбутум. Кинилэр билигин сорохторо тоһуохтар. Онон бу бастакы ансаамбыл туһун. Билигин ансаамбыл туохта буолундай буолла. Сүөбаата хомус сайынна. Эптэ оонньуур даҕаны киһи элбээтэ, оҥорор да киһи элбээтэ. Эптэ онон бу мин бу алгыс ансаамбылгар онно сүгүрүйэммин маннык оҥорбутум. Кини биһи хомуспутун аан дойдуга таһаарда диэн эттэ. Бу буоллаҕына хомуһа буоллаҕына туохтан болгуо бэйэбит сахалыы былыргылыы оҥоһуллубут хомус, болгуоттан уһаарыллан ылыллыбыт хомус тимирэ Ол иһин маны дьигинэ бу таах бриллианнаах сувенир дииллэр да сувенир буолбатах, оттон тыаһыыр оонньуур. Эптэ ону тыаһаттахпына соһуйааччылар быыстапкаҕа улаханнык эттэ. Роман Ильич, эйигин бу 65 сааскынан эҕэрдэлиибит уонна дьэ түмүккэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр бу уһаныан баҕалаах ыччакка баҕа санааҥ. Бу мин бэйэм оттон бу 65 диэри уһанан эптэ дьону үөрэтэн бу уһанан кэллим уонна мин билигин даҕаны оттон үлэлии хамныы сылдьабын туохха диэн колледж креативной индустрии айар уус диэн ол оннуттан кэлэҥҥит үөрэххэ да киириэххитин сөп эбэтэр бу сааһыран баран үлэлии сылдьар дьоннор эмискэ дьарыктаныахтарын баҕарар дьоннор төрүттэригэр иһин баар буоллахтарына кинилэр эмиэ бэйэлэрэ санаалаах буоллахтара кэлэн миэхэ кууруска үөрэниэхтэрин сөп хомус оҥорорго быһах оҥорорго онон үөрэ-көтө кинилэри бэйэбэр ыҥырабын кэлэҥҥит билсин колледж креативной индустрии айар уус диэн онно Кирова кэлэҥҥит бэйэҕит куурус хаһан буолара хаһааҥҥыттан туохтуохпутун сөбүй диэн олоро билсэн-көрсөн бэйэҕит. Оннук кэлэллэр, элбэх студеннаахпын, элбэх киһини үөрэттим даҕаны, үөрэтиэм даҕаны. Онон баһаалыста кэлэн билсин, көссүн, уһаныан баҕалаахтар кэлин диэн ыҥырабын. Онтон бу быыстапка хаһыска диэри буоларый? Бу быыстапка 14 сыл буолар. Онтон дойдубар барабын, Уус Алдаҥҥа бараммын көрдөрүөҕүм, дьоммор-сэргэбэр. Ол онтон түмүктэниэхтээх. Сөп, махтанабыт.